Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna uvin, tuni a jong hi nisim 7 ni jan a jong hi i gamsung, i namsung boina ho le i gamsung uva thil lhung ho hin sei kit u hitin, nam lamkai ho, tuni i topic diu hi ahile, nam lamkai ho kihoulhahna jan hi, ina seinauva chu ahile, KZC in General Body Meeting ana kouvin, hichea hi CoTU in organize abolin, hoitah a kihoukhomna aum theina dinga jong hi nampin taonan, i taonan geldoh soh keiu hite tia jong chu ana kisei ahin, hiche chungchanga hi i nampi lamkai ho hin itobang kihoulhahna anei uvam, ahilouva ahile, hiche tilouva jong hi tuni a hi NPO hon ana tong uvin ti chu politics ana bol uvin, Chandel District sunga cheng nam ho, Kuki nam sunga nam neo ho tile hen, Kuki tribe sunga jong hi aneo loi ho hi khat khat na hita hi, Naga ho hin, Naga ho ti ding jong ahipon, Tangkhul ho hin lungthim thim a apei apei uva, amaho sunga hi ana lalut uve ti ahin, hiche ho chungchang jong hi neocha hetthemna diuvin tuni a hin sei u hitin, i gamsung u hi i vetna hile, aning aning a hi politics ngen a kichem tobang a hi aum tan, hijeh a chu ka nam mite ho tuni a hi kichih thei u angaiyin, nam lamkai hoitah i nei u angai tan, tuni a hi i nam kongtol ho hi iti i tosot uva, mipi mitvetna jong hi Kuki chate hi thakhat na ading khom uve tia eigel theina diuva hi iti pan i lah uva, eiho le eiho sung hi kiboina aum louna dinga hi tohgon i nei diu ham ti ho hi, lunggel neitah a pan i lah u angai tai ti hi ahin, amasapen in hichea hi phat masa a chu, hiche chungchang jong hi ina sei u ahin, Reverend teni hi, phaiya kona border dunga hi ana cheuvin ahile lampi ahet khel jeh uvin, Kolgam sunga ana vahlut uvin, Kol sepai hon ana man uve tia jong chu ina sei u ahin, ahinla tuni a thu hung kisoh dan dungjuiya chu ahile, amani jong tua i Reverend teniu, Pu Helun ahin, Pu Lunlal ahin, amani jong damselin ahin lhadoh kit uvin tua hi eiho gamsunga aum kit tauve ti ho jong hi mu ahin, Pathen lhacha ho hi itobanga um u jongle Pathen hin alampiu apuiyin, genthei hahsatna ho a kona jong hi ama natongna nana a, ama dinga natongna nana ho hi asugenthei poi ti jong hi hichea kona hi photchet ahin, amani jong Pathen in hin veng intin, tunung tuban tengle hiche tobang bolkhel louva, Pathen lhacha ahi lhon dungjuiya, i nam sung uva, amanin jong atoh ding dol ahung kitoh theina diuvin, Pathen in phatthei hin boh jing tahen. Aban kit na hi ahile, internet chungchang gasei kit u hitin, internet hi mi atamjo pi hin tuni punga minute 15 le hin hung kilha tei tante ti hi ginchatna lentah neiya, kinepna lentah neiya ana kinga ahin, ahinla tua hi, chowkidar pa hin aphal naipon, Meitei Dekol pa, rapist leader pa hin nisim 9 dinga jong hi, achondoh kit tan, nisim 9 November pung 5 minute 15 le hin lha ding ahi tia hi order ahin bol kit tan, hiche tobang order abolna mihem khat hi a, i kitepna khat na kichon theilou ti ho bang hi i vetna hile, jachat um jong ahin, hiche tobang thusoh bol a, ahilouleh hiche tobang order hin bol jing ho hi hoitah a kigel u henlang le, amaho jong jachatna anei diu, hiche tobang thil kabol ho hi mi tahsan thei kahipoi ti jong hi akihetdoh diu ahin, ahinla tuni chan geiya akihedoh lou hiuvin tin, hitia hi mipi ajou bol uva, nini, nini tia hi achon, achon jeng u hi phamo akisa lheh jengin, hiche ho jong hi alangkhat a chu Imphal West, Imphal East, Bishnupur, Thoubal, Kakching, hiche ho hi akham u le kham tauvinte, Bishnupur jong jao, hiche ho hi akham u le kham tauvinte, ahinla hichea Kangpokpi, Churachandpur, Jiribam, Pherzawl kiti ho hi ajaosahna ding lampi umlou ahin, ajeh chu hiche ho se hi eiho touphana mun ahin, ahinla inam, igamsung u hi ivet nai le Kangpokpi hitata, Churachandpur hitata, Jiribam hitata, Pherzawl hitata, tunia ipi boina um a, boina imacha umlou ahi, abona normal ahi, ahinla amaho gamsung boi jeh a tunia hi eiho chan geiya ihin kankhomna hi phamo akisa in, phamo eihon kisa lheh jongle ilamkai hon demna imacha, condemnation abol lou hi, hiche jong hi phamo kisa dehset kit ahin. Hijeh a chu eihon jong tuni chan geiya government vaihopna ahilou vaile Meitei government vaihopna noiya hitia hi i amen, i amen jeng uva ahile chun thil dih hung hilou ding ahin, hijeh a chu kanam mite ho ahilou vaile kanam lamkai ho hang u hitin, hat u hitin, hiche ho doudalna thei a hi thusoh ipi bola ibol ngam lou ham? Tunia igamsung, inamsung bon boi louva, ahilou vaile amaho aboi jeh a phai sunga Assam Rifle ho toh akisuh boi jeh u ahilou vaile amaho le amaho fund akipehdoh lou jeh u, scholarship akipehdoh lou jeh uva student ho akiphin uva ahile, hichea chu ipi bola eiho ijaosah u ham? Amaho kiboina jeh a hi eiho chan geiya genthei ithoh jing ho hi ilamkai hovin press release nasan jong abol ngam lou jeh uva, tuni chan geiya eiho district nasan jong effect pha ahi. Tunia eiho Kukiland jeng jong hi hung effect pha, amahon tuni chan geiya eikankhom jing thei u ahi ti hi ahin, aban le tuhin Kuki Student Organization Sadar Hills le Churachandpur in thusoh ahin bolna ahin, hiche jong hi Churachandpur jong hi Lamka kikhel henlang hile pha ding ahin, ahinla Lamka iti tengle ithanom in, Churachandpur iti tengle koima angainom jong kium talou ahi tua hi. Ajeh chu hiche hi Meitei ho min khat na kiminvo ahi jeh a chu, hiche Meitei min khat ana kiminvo jeh a jong hi Meitei hon pansatna anei uva, tuni chan geiya Churachandpur hi keiho gam ahi tia hi asei theinau lampi khat jong um jing ahin, ahithei ahile hiche ho jong hi khel leu hen pha ahi. Tua hi KSO thuphon hi ipi ham ti ahile, igamsung ahung boi phatna hi separate kihung hi ahitan, Meitei ho 700 ahiloule 650 square kilometer a cheng uva, hiche amaho center ana hi jeh uva chu, hoilang hoilang le north, east, west kijot tona ding hijongle hiche vai kiconnect soh kei ahin. Ahinla tunia hi iboi phat uva, amaho gamsung kichonlut theilou ahi tengle, eihon jong lampel kisem uva, alampi hahsa lheh jongle, hitia chu inam lamkai hovin eiho kijot tona ho hi sem louva khoh ahi tia, kijot to theina ding meimei uva tua hi temporary dinga lampi hung kisem ahin, hiche lamlen ijot nauva jong hi sum tampipi kileu ahi jeh a chu KSO hon pan ahin la uva, gam le nam boi le hahsat itoh jing lai u ahi toh kilhon in, adeh a che le vah le kiviltona public transportation service hi akingaicha jing khat ahi jeh in, ahung lhung ding nisim 9 December 2024 Monday a pat a hi Lamka a pat a Kanggui kijot tona, lamlhahna, hiche hi vahle kitup tah a vetsui ahi theina dingin KSO Sadar Hills, KSO Churachandpur, KSO South West Block, Block Sadar Hills le KSO Leimata Churachandpur in, CCpur in, manbai cha a Tata Sumo gari akigong tan ahi, ti ahin, hiche Kanggui le Lamka kijot tona hi mi hahsate dinga jong hi Kanggui a pat a Lamka galhun ding jong hi thil hahsa ahitan. Hijeh a chu amaho hin ahin ngaito uva, tua hi sum tampi kileu talou dinga, 2000 ti chu 2800 bou a lhun theina dinga tohgon Tata Sumo akingaito in, koi tobang Monday ni a pat a ache nom aum ahile, hichea hi counter number ho jong ahin koi uvin, ahilouleh phone number ho jong ahin koi in, office number ho jong ahin koi uvin. Hiche ho contact a iche uva amaho gari Tata Sumo a hi itou uva ahile chun, tua normal tah a iche uva sum tampi isen sang uva lhom jo a hi ilhun thei u ahitai ti a jong hi thuphon ahin bol uve ti chu mu ahin, koi tobang hichea Kanggui le Lamka kijot tona a lamlha jing ho sum tampi isah, sum atam e iti uva, bhara tam isah uva ahile, hiche ho hi iki contact uva, hiche ho a kona hi man lhomcha iche thei u ahitai ti chu KSO thuphon dungjuia mu thei ahi. KSO ho chunga jong kipah thu iga sei kit uvin ahi. Tuhin VNPC ho thuphon ga ngailha leu hen, thagum solou ding a dotna ti ahin, tepna tina ahin, hichea hi Vaiphei nampi Peace Commission hon thuphon ahin bolnau, ahin hetsahna ahin neinau ahin, hichea hi mi khenkhat in nampi iti tengle, Vaiphei nampi iti tengle, Vaiphei hi tribe hilou ham, ipi bola nampi nati ji ham nati jiuvin, hiche hi amaho kiminvo dan a kisei ahin, ama vei hiche Vaiphei pao a chu isei ahile chun tribe chu nam tina tobanga kila ahi jeh a chu Vaiphei nampi Peace Committee ho hin thuphon ahin neinauva hi ahile, hiche eima nam sunga khat le khat thagum tah a kibol ho hi bol talou ding, khat le khat kikah a, hita thagum tah a thal le, hem le thal choi a, khat le khat kigih to a, ahilouleh khat le khat kisuh kichat to a, hita kivoh ho hi um talou ding, inam sunga ahithei ahile seicham a, asei a seicham tho a, aphalou hihen, apha hijongle, hiche ho hi tomun a seicham a, inam sung damna ding joh hi ngaito ding ahi. Hita hi hem le thal ho janga khat le khat kikah a kitohmona ho ibol lou diu. Hiche ho hi inam a dinga jong vangset umtah ahin, hijeh a chu ahithei ahile chamna daltute a pat a koi hijongle hetsah ahin, ahithei ahile inam sung kitohna dinga hi hem le thal ho jang pou te tia jong hi, hichea hi VNPC ho henga kona, VNPC hon hetsahna ahin bolna ho iga phondoh thei u chu ahin, aban kitna hi ahile jan hi a ina sei u KZC ho kiloikhomna hon, CoTU hon host ana bol uva, General Body Meeting ana neinauva hi ipi ipi aseidoh uvam, ahilouleh inampi a dinga ipi phachom aseidoh uvam ti hi mi jousen ihet nom diu katahsan in, hichea hi point thum ahung kitahdoh in, meeting resolution ti ahin, hichea aseinauva hi akhatna a hi ahile, nationwide na ti chu Kuki chate chenna jouse a khatvei rally bol ding ti hi organize bol ding ahi ti jong hi ahin seiyuvin, hiche ho hi ahithei ahile tu le tu a hi India gamsunga Parliament a kihouna chelha jing ahin, ahinla tuni chan geiya hi igamsung boina ho hi koiman seikham jong asah nailou ahin, hijeh a chu ahithei ahile hichea hi ichung thu ahung kisei uva, eiho gamtum imu theina diu le eiho boina ho hi Indian mipi in eihetpi theina dinga hi, tia hi eiho nam sunga organization um jousen panlah khom a, hichea hi nationwide rally um ding, aban le KZC kiloikhomna a kona hi North East a CM jouse kimutopi ding ti ahin, aban kit na chu, Manipur government in iti ham khat na government mangcha a security escort bol a passenger gari ahin lhaisah ahile, hiche ho vang hi Kuki chaten kidoudal jing ding. Ahitih lai a jong eiho thil tup le doi ho eipeh tokah uva, hichea hi solution khat aum tokah a hi imacha hiche ho hi hithei lou ding, hiche ho hi kidoudal jing ding ahi tia jong hi kilolna anei tauve ti chu hichea hi mu thei ahin, hichea jaolou khat gasei be kit leu hen, lamkai ho a kona, CoTU lamkai ho a kona thulhut kimu dan dungjuia chu ahile, tua hi KZC hi a branch kihon be lou ding, ahinla tu le tu idinmun uva hi ivet na hile, Lamka lang hi ITLF in vai ahop ahin, Sadar Hills lang hi ahi teng le CoTU in vai ahop ahin, aban le, Jiri lang hi ahile ITEC kiti aum kit in hiche kiloikhomna hin vai ahop kit ahin, Tengnoupal, Moreh ti lang ho hi ahile HTC hon vai ahop kit ahin, aban le Chandel sung vang hi tu le tu a hi koipen in vai ahop ham, koipen mopohna pe ding ham ti vang hi asei chen pouvin, hijongle hiche Lamka hihen, Jiri lang hihen, ahilouva hile Kanggui lang hihen, Moreh lang, Tengnoupal lang hijongle, hiche ho a hi KZC in a branch hong talou ding, ahivanga a branch tobanga kimang ding, amun amun a tua panla ho hi abona hi KZC noiya, panla ding, a branch tobanga jahden ding, ahinla amaho chu amin u kikhel dih lou ding, hita chu apanmun apanmun a chu pan alah jing diu, amaho chunga, amaho Unified Command pen chu ahi ding ahile chun KZC hin vai ahop ding, amaho kikhaikhomna noiya chu umsoh kei diuva, thulhuhna anei tauve ti ho jong hi mu ahin, hichea vang hi, thu akimu dan toh abah ahile Zomi ho vang ajao pouve ti ahin, Zomi ajao lou vanga chu tribe tina Inpi ho jouse akim e ti vang chu, thu mu ahin, hijeh a chu ahithei ahile tua jong hi eiho Kuki chate ho apom ho se beh hi, hita hi lhakhat le ni vei beh hi ilamkai ho akimuto jing uva, inam sung uva hita hi mipi ahin tilkhou uva, mipi lhamonna dinga meeting abol jing uva, inampin iti imasot diu ham, mabana iti pan ilah diu ham ti ho hi tohgon anei jing uva ahile vang chu ichan ham khat a ihung mason diu ahi ti chu iga het thei na diuva in sei u ahin, tu le tu a vang hi KZC in vai ahin hop ding, amun amun a vaihom ho jong hi tua hi KZC noiya um ding, abon uva amahon jong amopohna dungjui uva pan alah jom ding uva hi, kilolhahna ana nei tauve ti chu iga het thei diuva in phondoh u ahin, ajeh chu hiche tobang kiloikhomna ho, ilamkai ho ana toukhom uva ahilouleh Inpi lamkai ho jouse hita ahung kisuhkhomna hi ana um khalou ahin, tuchung CoTU in host abol pen hi amasapen ahi nalaiyin, tua jong hi ama ama organization a kona mi thum thum jaosoh keiya, aban le tribe sunga Inpi leader ho jouse jong hi member a jaova, hita chu amun amun avil lhah diu, amun amun a hi seikhomna anei jom jing diu, Aban le i nampi kong hi iti i tol diu ham ti ho jong hi kijatona um jing ding ahitai ti hi akihe in ahile lungmon aum in ka nam mite hon jong in lamkai ho dinga hi taona i nei jing uva. Tunia kilolna anei ho hi ache jompi thei uva. Hiche sanga hoijo le phajo a Kukite nam sunga hi amahon jong vaihoi tah a ahin hop theina diuvin i nam lamkai ho dinga hi taona i nei jom diu ahi ti jong chu kahin sei kit ahi in. Aban le tunia chu Chandel District langa hi NPO hon politics nasatah a ahin bol uvin tribe neocha cha ana chengkhom Kuki nam sunga ana vaitham ho hi tua hi achomkhom uvin, NPO ho hin achomkhom uvin, amaho lah a ana jaosah uvin, song phudohna ho chan gei jong ana nei tauve ti ho jong hi mu ahi in. Hichea amahon song ana phu nauva ajaosah ho loi chu ahile Aimol ahi in, Anal ahi in, Chothe ahi in, aban le Khoibu ahi in, aban le Kom, Lamkang, Maring, Monsang, Mayong, Tangkhul ti ho hi, aban le Tarao ti ho hi ajaosah uvin. Tribe 11 jen hi, hita chu amaho langa ana jaosah tauve ti ahin, ahinla hiche masanga kum ijat ham khat masanga eihon song ina phu uva, lum song ina phu nauva, Kuki tribe ina jih lhah nauva chu amaho jong hi jao soh kei u ahi ti ahin, Tangkhul ho bou hi ajao poi, adang cheng vang hi ajao, atamjo hi jao ahi ti ahin. Alangkhat na hichea Chothe ho hi gave leu chun, imin ho jong kibang ahi, hiche jong hi kei min toh kibang chet khat, a spelling jong abona kibang soh kei jing ahi. Ahinla, tunia eiho kitoh lou jeh tile hen, eiho bel ding i um lou jeh uva hi, amaho hin Naga hon politics nasatah a ana bol uva, amaho sunga ana koulut uvin, CNPO tia hi ana minvo uve ti jong hi mu ahin. Hiche ana minvo nauva Kom ho jong ana jaosah jeh uva hi, tunia hi Kom tribe ho, Kom Tribe Council ho hin strongly condemn ti ahin, ti chu amahon jong hichea Naga hon na natoh nauva Kom ho Naga tribe ma nahet u hi adih poi, keiho hi Naga kahi pouve, keiho atumbeh a um kahiuve tia hi asei u ahin. Hiche hi phat masa laiya jong ana seisau ahitan, Meitei ho a kona kivendoh theina dinga jong hi Kuki kahi pouve ti chan gei jong hi thuphon ana neisau ahin, ahinla amaho samsau ho hin, amaho thingnoi ho hin ana seinauva, keiho KNO noiya um kahiuvin, hijeh a chu keiho nangho toh kibang kahiuve tia hi ana sei u ahin, ahinla tuletua hi eiho namsung beltah khat ihi lou jeh uva hi, hiche lang joh a hi amaho hin adeidei a ana peikhah u ahin, tunia jong hi isamsau ho hi khatna dingkhom ho hen lang, Naga thingnoi iti tengle NSCN bou akisei banga hi, eiho sunga jong hi KNF ham, KNA ham khat joh joh hi um hen lang, Kuki Army ti ahi, ahilouva ahile KA a hi kium jeng hen lang, hoitah a kipangkhom le vang chu eiho hi nomtah a ihin bel diu ahin, eiho chunga kisonna jong anei thei diu ahin, ahinla tunia hi eiho hi i organization u tam behseh a, akoi pen bel a, akoi pen hi sontah ahi ham ti jong hi amaho jong confuse hi maithei ahiuvin, hijeh a chu tua hi Kom tribe ho jong hin Meitei a kona jong kiven ding, Tangkhul a kona jong kiven ding, ei Kuki a jong kiven ding hisap ma hi politics achepiu ahin, hijeh a chu ahithei ahile hiche ho hi iha sei lou diu, ahilouva ahile mi ngaima ding ho jong social media jat chom chom a hi inop nop a ham ding ahipoi, itiham khat a Kuki chaten lolhinna ihin nei uva ahile igamsung uva cheng diu ahin, phat khat le ahina mama a chu hung nungchuh thotho diu ahin, hijeh a chu kanam mite kahin tep nom, adehset a social media manga anop nop sei ho henga kahin tep nom pen chu ahile, agangthei pen a hiche ho hi, selanga isei lou diu, amahon akisei u chu kisei tauvin te hijongle, eiho kama kona ase thupha, thupha lou tahtah isei ho hi isei talou diu ahi. Hiche ho hi phat khat le Pathen in gal ihin jon ni teng ule, ahina chu, ahina a, ahin koi kit thotho ding ahi ti chu iga kihetsah u ahin tin, aban le Vaiphei volunteer a patna kipah thu seina ho akimu in, hiche hi kahin tahlona pen hi ahile, hichea hi Jubilee Kochom Nupi Pawl ti chu numei pawl ho, KNP ten, hitia chu kithopina ana bol uva, mun jat chom chom a hi, van hi tahtah ahiloule sum hi tahtah hitia chu kithopina a post a post a hi kithopina ana nei u ahin, hiche lai kithopina anei keu hilouvin, tunia jong hi Kuki Channel family hon project ineina chung uva jong hi amaho hin 20,000 a ihin kithopi uve ti jong hi iga het theina diuva hiche chu kahin tahlang ahin, hichea hi ga ve leu hen janhi a chu 123 chan in asei u ahin, tunia hi 124 a patna 135 chan ga ve kit leu hen, sum hin toh ho, igam inam vengbit dinga inam sepai ho kithopina dinga pan hin la ho, hichea hi amin ho abonchan ahung kitahdoh in, amahon jong anei sunsun uva hitia chu pan ahin lahna chung uva hi Kuki Channel family thalhenga avelin kipah thu kasei in, aban le hiche tobang ipan lah jeh uva hi i project ho jong hi lolhing thei ahi ti jong hi kaseidoh nom in, tuni chan geiya hi iga vetna hile i project neinau hi ahung sot thim tan, tua jong hi ni sagi bou inei tauvin, 7 days bou inei tauvin, hiche 7 days sunga hi pan hin la soh kei dingin kanam mite ho kahin tem kit in, i target pen u chu ahile mi 500 beh in pan kila le ti hi target ahin, ahinla Biren Singh in internet akhah jeh a hi amu ding dol in jong ana mu lou jong hi maithei in tin, ahinla mi phabep pin imu jeh uva tuni chan geiya pan hin la hi mi 135 jen ihung lhing tauvin, ahile tunia hin tamtoh loi ho hi ivetna hile Sarah le anu in sanga ahin toh in, amani jong hi atamtoh loi a pang ahin, aban le injouva iga sei u KNP ho, Jubilee Church ho, amaho hin, hiche eiho project nga jong hi, 20,000 a kithopina ahin bol uve ti chu hichea hi mu ahin, tuni sum hin toh ho lah a jong hi amaho hi man of the match a pang u ahitai ti chu iga het theina diuva kahin tahlang kit ahin, aban le hiche lang side na hi tuchung i project uva sanga chunga pan hin la ho min hung kitahdoh kit ahin, amaho chunga jong hi adehset in atumbeh in kipah thu avelin iga sei kit u ahin, tu le tua hi atam pen hi mi ni aumin, tua KNP ho ahiuvin, ahilouvai le hichea Thangjom ama, amaho, ama hi achangseh a pang ahin, ahinla ama hin 20,000 kithopina ahin pe ahin, nute hon jong hitia chu pan ahin lauvin, ahin tohkhom uvin, tua hi, 20,000 a kithopina amahon jong ahin bol uve ti chu mu ahin, aboncha chung uvin tunia pan hin la ho jouse, igam inam a dinga Kuki chaten gam, gal kana bol lai uva pan kana la in, ken jong hijat na chu kana pang e tia ahet theina dinga chu hichea hi imin ho hung kitahdoh a, ijat na napan ham, ahilouvai le hiche hi itu ichate uvin jong kum ijat ham khat jouva hiche tobang video ho hi ahin vet teng ule chun, kanu min jong kamu e, kapa min jong kamu e tia ana sei theina khat u, hiche record dinga chu hiche ho hung kitahdoh ji ahin, hung kimoh tahdoh doh ahipoi ti hi, ka nam mite hon ihet uva, tuni chan geiya pan la nailou hon jong pan la go hitin, ni sagi bou inei tauvin, hiche ni sagi sunga pan hin la lou chu 2024 sunga project adang kinei kit nailou, kinei kit talou ding ahin, hijeh a chu ni sagi sunga pan hin la nailou hon jong pan la khom sau sau hitin, i project u hi alolhinna ding thei tei ahi pan ilah diu ahi ti jong hi kaseidoh nomin, koi tobang gamdanga um hon hiche account number a napeh thei u ahin, ahinla India sunga um ho dinga vang chu GPay ibol nom uva, ahilouleh UPI apps ho mangcha sum ihin thot nom uva ahile, hiche number a kona jong hi ithot thei u ahi ti ahin, aban le koi tobang a number type nom lou, a type thei lou i um uva ahi jongle, QR code hi scan bol a direct a jong peh jeng thei ahi. Ipeh jou teng ule avelin gasei kit u hitin, ipeh jou teng ule screenshot ahilou va ahile i receipt ho chu lim kap u hitin, hiche number a hi WhatsApp aumin, WhatsApp ihin bol uva, imin kijih ding dan le isum toh jat ho chu ihin sei ji diu ahi ti jong chu avelin kahin hetsah hintin, tuni chan geiya inam igam a dinga panga dapthoh ho dinga hi jacket le kengchot beh hi kichohpeh hen tia hi project kinei ahin, hijeh a chu ka nam mite hon igam inam vengbit a pang ho, inam sepai ho hi tuni chan geiya amahon phun lou hela igam inam aven jing jeh a eiho lungmonga kium thei ahin, hijeh a chu amaho jal a hitia i um thei uva ahile, eihon jong i kithopina thei u le, amaho i ga panpina thei u, eihon jong i um muna i galsat theina pen u chu hichi tobang hi ahi ti hi ahin, hijeh a chu lhase lou hela, thase lou hela, pan i hin lah uva, i hin pehdoh teng ule Pathen in ale sanga tamjo phatthei i hin boh a, i hin nungpeh kit thotho ding ahi ti jong hi avela ka hin hetsah in tin, tuni a hi pan la nailou hon jong agangthei lam pen in pan lau hitin, ni sagi bou avat tan, ni sagi sung beh a hi pan i lah tei diuvin ka nam mite ho ka hin tem kit in ahi. Hichi chan chu tuni eiho lamkai hon kihouna anei tauva ahile, itobang thulhuhna anei uvam ti i het nom diu ka tahsan jeh a chu neokhat report i hin bol thei u ahin, ahi tua jong hi lamkai ho hin project dang dang ho jong anei uvin, hichea hi mipi het thei dinga, hichi ana phongdoh in, hichi ana seidoh in ti ho aum ahi jongle, hitia chu aban ban a hi i hin phondoh jing diu ahi ti jong chu ka hin hetsah ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin ka kipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.